Babak belur begini lo, berantem ya? Siapa yang pukulin lo, Han? Hah? Bilang sama gua stut. Aku nggak apa-apa kok. Koplet, udah bisa diambil, Be? Udah dong. Kalau belum kenapa ada di sini? Maksud saya kok udah bisa diambil, kan kita belum bisa bayar. Siapa bilang? Oh, jadi Babe udah bayar? Karena Cisalak udah laku ya? Cisalak belum. Habis, Babe dapat duit dari mana? Minjem. Minjem dari siapa? Cang Arsat. Cang Arsat? Cang Arsat yang mana, Be? Lu gak kenal dah. Bandar Salak. Terus? Ah, lu terus. Cerewet amat sih. Gue lagi betulin mobil, ntar dia mogok lagi bagaimana? Udah sana jalan dah. Ah. Aduh. Gua bohongin anak gua lagi. Dosa deh lagi deh. Nama lo, Han? Ya, kenapa? Cabut. Halo. Aduh. Terus kamu nggak apa-apa, Hans? Kamu di mana sekarang? Yaudah, aku kesana sekarang, tunggu. Sumi! Sum! Ya, Mun. Nanti kalau Mama nanya, bilang saya ke rumah sakit ya. Baik, Mun. Ada apa? Aduh, Hans masuk rumah sakit. Kenapa sih, Han? Gak tahu, saya belum jelas. Bentar, saya ganti baju dulu. Saya ikut. Saya ikut dong. Ini mau kemana? Orang mau ke rumah sakit, bukan mau jalan-jalan. Eh, Dul, kalau lu jalan-jalan, gue kagak bakalan ikut. Saya ikut ya, Neng. Ah, mau ikut? Atun ikut apa? Eh! Bawain dong, bawain. Bawain makanan. Warung saya bang jaganya. Bawain makanan. Makanan. Be, jagungnya tinggal, Be. Jangan buat si Han. Eh, Babe, mana? Be, jangan. Bang, nggak boleh tuh, Bang. Begitu apa tuh? Tuh, bikin malu aja. Payung. Aduh. Eh, dari rumah gua bawa di sini tinggal. Iya, nggak hujan. Udah deh, ayo deh. Kok gelap sih? Bang, ini hotel apa rumah sakit? Ah, lu biasa ke puskesmas doang sih. Emangnya abang udah pernah ke sini. Belum. Kalau gitu kita same dong. Iya kali. Jangan ribut, malu-maluin aja. Yuk, yuk. Adem lu. Ayo deh, kata Lima. Hah? Ayo, ayo. Lu ajak gua masuk ke lemari nih. Yang cepet deh, aduh. Lah. Nih. Dul, yang bener nih apa sih kulkas nih? Aduh, Be, jangan ribut deh, malu-maluin orang aja. Iya nih, Dul nih. Apaan sih? Nyak jadi enek nih. Aduh, pusing nih, Bang. Pegangan itu. Ini gara-gara kamu semua. Kenapa, Hans? Tabrakan, Dul. Tabrakan? Kok babak belur begini lo? Berantem ya? Siapa yang pukulin lu, Han? Hah? Bilang sama gua stut. Aku nggak apa-apa kok. Mukanya lo bonyok begitu, lo bilang nggak apa-apa. Nggak enak nih gue. Kamar lu dingin banget. Apa lu nggak malahan jadi pilek, Han? Dari tadi ributin rumah sakit mulu. Ini lo lihat si Han mukanya bonyok. Jadi ngerepotin ya, Bu? Ah, enggak, Han. Temennya si Dul sama juga anak kita ya, Bang. Iya. Lo perlu gue temenin nggak? Nggak usah deh, Dul. Besok aja gue minta pulang. Ya udah kalau gitu kita pulang aja deh, biar dia bisa istirahat. Ah, Bang, orang baru ngadem juga. Apaan sih? Biar lekas baik ya, Hans. Iya, Bu. Han, gue minta maaf. Gue nggak bawa apa-apa. Tadi gue buat jagung. Apaan sih? Udah cepet deh. Belum jam besok nih. Yuk. Ya, masih, Be. Hati-hati ya. Gue masih seneng sini, adem. Aku antar mereka pulang dulu ya, Hans ya. Sar, aku yakin ini perbuatan si Roy. Sebab orang yang pukul aku semalam, aku pernah lihat sama si Roy. Kamu yakin? Iya. Kurang ajar tuh orang. Jangan deh, jangan begitu deh. Kamu kan bisa saya taruh di lapangan tuh supaya kamu bisa. Iya, tapi gimana kalau kita kurang 2 hari aja bisa rugi. Wah, saya pertanggungjawabannya nanti kan susah. Terlalu kamu. Kamu nih banci apa laki-laki sih? Jabatan aja direktur, kelakuan kayak orang nggak berpendidikan. Loh, kenapa Sar? Kok datang marah-marah? Ada apa sih? Gak usah pura-pura kamu, Roy. Aku tahu kamu dalang dari semua ini. Loh, dalang apa? Ada persoalan apa? Coba dong kamu ceritakan dengan kepala dingin. Dengar, Roy ya. Kalau selama ini aku terima kamu baik-baik di rumahku, itu karena hanya aku menghargai persahabatan ayahku dengan ayahmu. Tapi dengan adanya peristiwa ini, jangan harap aku mau menerima kamu lagi. Brengsek tuh Robert. Halo, halo. Pak, semennya bagaimana nih, Pak? Lu atur sendiri aja tuh semen. Masih penasaran? Sebenarnya lu berantem sama siapa sih? Lo gue mana tahu, mungkin musuh lama gue kali. Malam itu kan gelap, Dul. Mana kelihatan wajah anak itu. Ah, masa tuh anak tiba-tiba mukul nggak pakai ngomong? Loh, mungkin prinsip anak itu bicara dikit kerja banyak. Siapa tahu. Jangan bercanda lo, Hans. Lu kok serius banget sih, Dul? Biasanya lu yang suka bercanda. Udah deh, gua kan udah nggak apa-apa, Dul. Kayaknya ada rahasia yang lu umpetin dari gue. Rahasia? Rahasia apa? Dul, buat apa sih gue bohongin lu? Kalau sampai gue tahu lu ngebohongin gue. Dul, lu jangan ngancem dong. Gue tahu lu marah liat gue begini, tapi sekarang kan gue udah nggak apa-apa. Ayo deh kita belajar lagi. Biasanya lu yang marah kalau gue nggak belajar. Kalau gue pusing. Kalau gitu tiduran aja deh. Mau minum obat, ntar gue suruh Marni ambilin. Nggak usah, Hans. Aduh! Kenapa lo? Dul, tolong Dul. Aduh. Kenapa lo? Sakit lagi? Aduh. Gue panggil dokter ya. Gue bohongin lah. Brengsek lu ah. Abis gue kesel banget, lu bukan kasihan sama gue, malah tiap kali lu marah-marah terus. Marah-marah lu, masuk lu dasar lu. Mbak, numpang tanya, ini betul rumahnya Mas Karyo? Nah, itu tuh. Makasih ya, Mbak. Pak Le, Pak Le. Siapa ya? Si Sri. Aduh, kamu kok udah gede. Kamu naik apa? Sepur. Berdua? Iya. Aduh, berani. Kamu sudah izin sama ibumu kalau mau ke rumah Pak Le? Sudah. Udah? Ya. Ibu bagaimana kabarnya? Oh, sehat-sehat aja. Oh, syukur. Oh iya. Ayo masuk. Monggo. Bang, jalan lu, bengong aja. Tun. Kayaknya. Kagak makan lo. Lapernya. Tumben-tumbenan, gua baru denger si Atun kagak lapar. Kenapa dia? Nggak tahu tuh. Dari sore kagak keluar-keluar dari kamarnya. Tun, sakit lo? Kagak, Bang. Ngapain di kamar terus? Lagi bertelur? Udah deh, Bang. Dia lagi kagak enak badan kali. Dul, kagak pengen ketemu si Jenap. Ngapain lo nggak keruanan ngomongin si Jenap? Apa-apa kan, Bang. Si Dul udah lama kagak ke rumahnya si Jenap. Dul, nggak usah didengerin ngomongan nyak lo. Orang lagi sekolah digodain aja. Kan nggak enak, Bang, sama orang tuanya. Kita kan udah pernah ngucap kate. Mau ngejodohin si Dul sama si Jenap. Jangan ngomong sembarangan lo. Siapa yang ngucap kate? Hah? Lo kali. Nama gue dibawa-bawa. Gue kan orang sekarang, bukan orang dulu. Yang mau jodohin anaknya begitu aja. Pokoknya gue nggak mau tahu. Si Dul mau kawin sama Cina kek, Inggris, Prancis, Amerika. Yang penting perempuan. No, ingetin anak lo, no, perempuan. Jangan-jangan tadi udah jadi bidadari. Ngomong asal goblek aja. Lah, sholat. Udah. Muslimin dan muslimat yang berbahagia. Siapa lu, Tun? Iya, Bang. Dengan ngapain lagi lu di situ? Nyuci sana. Al-Quran yang biasa digunakan untuk melaksanakan sholat 5 waktu. Lu nyuci apa main sabun, Tun? Apa lo? Pagi-pagi udah pasang muka sedih. Buru lo ya? Hah? Tun. Siapa tahu tuh perempuan keponakannya Mas Karyo. Sama ponakan tawa terus. Lo jangan ngelamun terus. Sama setan gagu lo. Udah deh. Dul, lo kalau mau berangkat duluan, mendingan lo naik mikrolet aja deh. Emang kenapa sih? Semalam pipi gue ditanduk tawon gue rasain. Lagian celana gue lo jahit lo minyak lo. Nggak apa-apa, ayo berangkat jam 10 deh. Apa itu? Tuh, itu mana? Nanti sih di sumur. Hah? Jangan-jangan dia nyembur kok. Lah. Lu mana sih? Tun. Atun. Tun. Atun. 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 Dul, gimana sih Atun, Dul? Tadi dia nyucinya. Aduh, abang sih. Abang juga sih. Diam, kaki. Ih, kaki gua kena kaleng. Tun. Atau jangan-jangan dia kecebur-cebur lo. Apaan dia? Aton! Aton! Apa sih ribut aja? Orang lagi ngaso. Masya Allah, ini anak ada di sini. Orang tua sampai deg-degan rasanya. Lo enak-enakan tuh main body bowling. Wah. Udah, jalan be. Udah. Mana? Celana gue, celana. Yang mana? Yang tadi lo jahit. Celana lo jahit kan tadi. Yah, dia injek lagi. Ini celana siapa nih? Celana abang kali. Oh, gue garuk lo. Tun, apa sih? Ngapain lu mandan-mandi di situ? Nyapu, emang berenang. Tumben-tumbenan lu, nyapu sampai ke sono-sono. Lihat tuh, depan warung masih kotor begitu. Lu nyapu di depan rumah orang. Nyapu salah, tidur salah. Nggak nyak, nggak babe, cerewet. Dasar ganjen lu. Ini, Tun. Ini kenakan si Sri, keponakan saya, baru datang dari Pekalongan. Sri, ini kawan saya Erna. Erna. Si Sri sama temannya ini mau sekolah sekretaris di sini, tapi tinggalnya di asrama. Di asrama ya? Iya. Di asrama. Aku mau nganter mereka dulu. Iya, Mas. Pergi dulu ya, Mbak. Mari, Mbak. Ayo. Daatun. Hei, kamu lu, Ton. Gila lu gangguin gua aja lu. Rela, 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 aku rela.